Ngaphambili uAdvocate Batohi walichaza igunyabantu lezotshutshiso njengelifana nendlu egutyungelwe ngumlilo. Kwingxelo yakhe yonyaka uthi inkonzo yezotshutshiso kweli ithurha ubuthongo kanye ngexesha eli lixakekiswe sisibetho sorhwaphilizo. Kungakhangeleka ngathi ingali yomthetho ihamba ngesantya solovane nto leyo abemi beli bedikiwe yiyo. When we go to court, we have formidable cases and we are at least have some reasonable prospects of success. So those are going, and indeed we should be seeing action not too far from now. It's very difficult to give timelines, it's very difficult to give a rolling commentary on how cases are going. Ngamadokethi angaphezulu kuma-70 asusela kumanyathelo aliqela uphando ngorhwaphilizo. Ukuze kuphandisiswe ngokupheleleyo ze kutshutshiswe ngempumelelo kufuneka kuqiniswe amaziko afana ne-Specialized Crime Unit nebutho lonothimba. Ukanti ibutho lonothimba selithimbe ngempumelelo malunga ne-455 million randi kwimali eyi-2.5 billion ekumelwe idliwe kubarhwaphilisi.